Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu Ministériu Saúde atu halo sosializasaun no kampaña nasionál Primeiru Sokorru kona-ba moras atakasaun derrepente. Kestaun ne'e levanta husi deputada bankada PD, Maria Teresa Gusmão, iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Durante ne'e atakasaun derrepente akontese dala barak ona, no la konsege salva sira-nia vida, i maioria pasiente sira-ne'e ho idade média. Tanba ne'e nia sujere ba Ministériu Saúde atu forma ekipa ida atu halo estudu kona-ba kazu ne'e, hodi analiza saida maka afeta ba situasaun ne'e. No tenke estabelese klínika fuan nian iha Lahane, hodi atende moras korasaun nian ho intensivu liu. Aleinde ne'e sujere mós atu Ministériu Saúde halo sosializasaun no kampaña nasionál Primeiru Sokorru kona-ba atakasaun derrepente, tantu iha uma, dalan ka servisu fatin molok to'o ospitál. Deputada ne'e mós husu atu sosializa mós primeiru sokorru iha órgaun soberania sira ne'ebé iha seguransa, atu sira iha koñesimentu ba primeiru sokorru, nune'e bainhira sira-nia superiór hetan atakasaun derrepente, sira bele fó atendimentu antes. Bele ka lae Ministériu Saúde forma ekipa ida, ou liuhusi Diresaun Saúde Públika halo estudu kazu, analiza kauza saida maka afeta boot liu. Se hahán karik husu AIFAESA no MCI kontrola hahán no esportasaun sira. Se tanba korasaun karik sujere estabelese ona ba klínika korasaun iha Lahane para atende moras sofre korasaun ho intensivu liu. Sujere mós ba Ministériu Saúde atu sosializa no halo kampaña nasionál Primeiru Sokorru kona-ba atakasaun derrepente iha uma, dalan ka servisu fatin molok to'o iha ospitál. Labele kampaña ho modelu spanduk de'it, broxura ka panfletu iha área limitadu de'it, tanba populasaun balun idade ona, analfabetu, barak mak la gosta lee. Sosializa mós primeiru sokorru ba órgaun soberania sira ne'ebé uza eskoltu, para eskoltu sira iha koñesimentu primeiru sokorru, wainhira sira-nia superiór hetan moras derrepente iha fatin molok to'o iha ospitál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.